E aña aki nos ta sigui boga pa e muchanan, manera nos a bin ta hasiendo e ultimo añanan aki pa cuida nos muchanan durante temporada di carnaval pa tur ta safe. Cuminsando cu si e muchanan ta bou di cinco aña por fabor laga nan na cas. Nan no ta enjoy e carnaval cu tur e elementonan, un rato awa ta yobe, un rato solo ta kima hopi duro, dus preferibel laga nan na cas cu un persona di confiansa, un persona cu e muchanan ta confia, cu ta sinti confortabel cu nan. Mi ta wak tambe ku tin hopi crèche, opvangcentrums ku a kuminsá habri nan portanan pa e ora e muchanan por keda serka nan. Dus opshonnan tin, dus ku por laga e muchanan mas chikito keda kas. Tambe nos kier pa si nan ta bai karnaval pa tin bon bista riba nan, pa Wak unda bo ta para, wak ku tin un sombra, wak ku e muchanan no ta den peliger, wak konstantemente pa nan tira bista pa nan, pa nan no kana bai nan so, pa nan no subi bo sa den e parada i òf si tin pleitamentu, bringamentu òf si hendenan ta konsumí alkohòl pa si por bo sa pa kuida e muchanan ku nan no ta serka den e bensidario ei. Tambe nos ke pa e kuida nan oido durante e karnaval, nos sa ku e. E muziek ta hopi duru pa nan oido i ku tin konsekuensianan grabe no pa nan oido i ku por keda kuné pa semper. Dus nos ta ègt pidi pa òf kumpra earplugs òf pidi mama diferente lugánan di instansianan ku ta duna ta regalá esaki durante parada, promé ku parada por buska tambe. Nos ta pidi tambe pa duna e muchanan sufisiente awa i kuminda saludabel durante parada, durante e aktividatnan di karnaval. Preferibelmente awa, no hopi refresco pasobra esei ta dehydrate nan mas. Nos ta pidi tambe pa sigura ku e mucha ta abou di un afdak, por ehèmpel, pa e solo, pero tambe si awa yobe in between. I pa nan hunta sufisiente sunblock, keda reapliká e sunblock kada dos ora i tambe pa nan tin un lugá pa sosegá, pa deskansá, pa nan por Relax un rato tambe di e solo di e elementonan di e cu nos tin na Aruba. Riba social media, riba Facebook, Instagram nos ta partiendo tur esakinan, dus nos nan por wak y sigui e consehonan y e tipsnan durante, dus riba nos Facebook page di Fundacion Respetami, riba tur esnan cu ta cay bou di Vision Pedagogico tambe.